Leun-choug eme yenerez. Atav, ha ne ran ket pourvezhioù. James, ur frigo hud am eus, evel Kaourintin. Bon, n'eo ket ur frigo hud a oa gantañ, evel-just. Ur feunteun hud ne lavaran ket. Eñ en doa troet kein ouzh plijadurioù ar vuhez. Ermit e oa en ur c'hoad kostez Ploudiern, pediñ dizehan, noz ha deiz, komz gant den ebet. Nemet gant Doue, dre pedennoù evel-just, n'eo ket dre SMS. Ha Doue, pa blij unan bennak dezhañ, a c'hell bezañ brokus-tre. Doue eo a bourvezas bemdez da ezhommoù Kaourintin, gant ur peskig. Ya, tudoù, ur peskig hud a oa e-barzh feunteun Kaourintin. Hennezh a droc'he un tamm deus ar pesk bemdez evit e bred, hag an deiz war-lerc'h, ar peskig a oa aze en-dro. Ar pesk! Ar pesk! Ar pesk! Bon, N'eo ket streit. Un deiz bennak, ar roue Gralon, kollet gant e hent, o chaseal, en em gavas tal-ouzh-tal gant Kaourintin, naon du gantañ. Ya, met gant 150 soudard d'e heul. Kudenn ebet, eme Kaourintin, ober a ran war-dro pep tra, ha setu paket ar peskig. Ha dav da droc'hañ tamm e-barzh. Klink! Diaes da grediñ, Met deuet eo a-benn da gontantiñ anezho holl. Roue ar sushi! Paf! Adalek an deiz-se eo deuet Kaourintin ha Gralon da vezañ gwirfreiet. A-drugarez d'ur feunteun hud, an hini eo leun-mat e frigo, a gav mignoned e pep bro. Ha just a-walc'h. Kezeg, Pedet am eus mignoned ar bagad da zont da goaniañ fenoz. Adarre A ranke foutre kêr ha te 'z aio d'ober ar prenadennoù warc'hoazh, hein Aet omp skuizh gant an dra-se Allez, soñjomp ervat.